Navê Xwedê mezin û dilovan, mamosteyên zêde ezîz û qedirgiran, xwişk û birayên berêz, amadebûyên berêz, hemî layek bi xêr bê ser seran û ser çavan. Zor bextewr im evro ke xweşhal in evro amade bûn li rê û resmên ahenga rêzlênan û bexşîna birwaname bo hindek kesayetiyên ji berkerên Qur'ana pîroz ku ji layê dezgehê Nûrî Hikme tête encamdan. Em ji dil destxweşî û spasiya dezgehê Nûrî Hikme dikeyn û daxwaza serkeftinê bo kar û barê we dikeyn û çalakiyê têne encamdan li Herêma Kurdistanê. Bo zanîn, dezgehê Nûrî Hikme yek ji wan rêkxirawêt nahikûmî ye li fermangeha rêkxirawên nahikûmî hatiye tomarkirin û kar û çalakî dixwe li zorbezorî parêzgeh û deverên Herêma Kurdistanê encam detin û kar û çalakî dixwe zêde zor in û ev e cihê dilxweşiyê ye û destxweşiyê ye û Xwedê Teala we ser bêxîtin û serkeftinê pisqê wan biketin. Her wisa pîrozbahiya beşdarbûna kem ev ê evrûke birwanama werdigirin û rêz û îhtîram bo wan mamostayên ku lijneka taybet hatiye damezrandin bo helsangandina va birwanama zor spas bo wan û Xwedê Teala xêra hemîlayekî binvêsî. Berêzan. Fermangeha Rêxirawa Nahikûmî li Herêma Kurdistanê di hemî sekter û biwarên jiyana jiyanê de xizmeta komelgeha xwe kiriye bi rêka dirustkirina rêxirawên nahikûmî û palpiştî û piştbestina yasaya jimare êk ya sala 2011 ewa ji Perlemanê Kurdistanê derketî di waqeekî de ku ev rêkxirawe Bara pitirê xwebexşane kar dikin û dibine palderekê barsivikkirin bo barê xelkê Kurdistanê û pirdek di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê. Supas bo Xwedayê mezin ta nûke ev rêkxirawê te nebûyne bargiraniyek ne bo xelkê Herêma Kurdistanê ne bo hikûmeta Herêma Kurdistanê belku berovajî Di xizmeteka êkcar bo xelkî xaseten yê kêmderamet û yê hejar hatiye pêşkêşkirin. Taybet bo wan kesa ew ê qesta Herêma Kurdistanê dikirîn ew awarê di qesta Herêma Kurdistanê kirîn di salê trabûrdûyî de û piştî hatina DAIŞ bi rastî êkcar êkcar xizmeteka baş bo wana hatiye pêşkêşkirin. Pêviya hindê. Ku berdewam bin di xizmet û kar û çalakî dixwin de. Amadebûyên berêz. Qur'ana pîroz esl û binemayê hemî ulûm û zanista ye. Esl û binemayê hemû ulûm û zanistê dînî ye. Belku raqîtirîn zanist e bo dîn û ew kesên helgirin Qur'ana pîroz ke fêr dibin û xelkekî fêr dikin, baştirîn kes in, bi gotina Pêxemberê xweştivî silav lê bin, Xeyrukum men te'elleme l-Qur'ane we 'ellemeh. Bi Qur'ana pîroz milet û eqwam pê têne bilindkirin û berzkirin. Û her Qur'ana pîroz milet û eqwam pê têne nizimkirin û kêmkirin. Wekî Pêxemberê xweştivî dibêjîtin sallallahu aleyhi we sellem, Innallaha yerfe'u bihadel kitabi eqwamen we yeda'u bihi axerîn. Qur'ana pîroz ji bilî ku şîfa ye, şefaet e. Ji bilî ku rahet e, terbiyet e. Ji bilî ku îslah û çaksazî ye, edalet e. Ji ber vê yekê ji ber kerên Qur'ana pîroz û helgirên nama Xwedê Teala eva pîroz ku ku ji bilî hindê ku ehlê Qur'anê ne xasetê Xwedayî ne. Ew jî ji ber du egera. Yek Qur'ana pîroz esl û jêderê wê ku Xweda ye. Em bêjîn Rebbanîyetil Mesder. Ya duwê xayet û hedef û armanc jî her Xweda ye, ew jî Rebbanîyetil Gaye. Boye em pêdivî ne ku avakirina mirovî, avakirina însanî bo welatê xwe ku bibîte mirovekî salih û pak û çak. û xizmetkar bo welatê xwe û dînê xwe ser wan meaniyê ciwan evên Qur'ana pîroz amaje pê kirî û emrê me pê kirî ku mebde'ê tearuf û teayuşê ye û hevnasînê ye û mebde'ê pêkvejiyanê ye û mebde'ê aştî û selamê ye û mebde'ê emn û emanê ye. Dîr ji her tundrewiyekê û tundtîjiyekê û teasubê û kervebûnekê û îctîhadatên xelet û îtmîzacî evên zerara mirovayetiyê û mirovatiyê diket û zerara jiyana mirovatiyê diketin. Di mahiyê dubare destxweşiyê li dezgehê Nûrî Hîkmet kem bo vê ahenga qeşeng û dilxweşker û her wisa bi xêrhatina hemî amadebûye dikem, serkeftî bin înşellah û daxwaza beheşteka berîn dikem bo hemî kesa. Weselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.